Tere päevast! Minu nimi on Kristel Algvere. Olen Tartu Ülikooli keeleteaduse doktorant. Ja mul on väga hea meel rääkida teile oma doktoritöö esimesest uurimusest. Ja pealkirjastasin siis oma ettekande ei saa ju raske olla, kui eesti keel on emakeel. Minu doktoritöö teema laiemalt on eestlaste ebakindlus oma emakeeles, sünkroonne uurimus keelelise ebakindluse määrast, seostest ja põhjustest. Esimese uurimuse tegin veebis detsembris möödunud aastal ja nüüd täna ettekandes pühendan kõige rohkem aega kvalitatiivsetele tulemustele, kvalitatiivsele analüüsimisele. Ja see küsimus, millele ma tähelepanu pööran ja mis vastustest analüüs on, on, kas eesti keeles kirjutamine on raske. Nüüd natukene väga lühidalt taustast, et mis see keeleline ebakindlus on ja kuidas seda kaardistada või kust kohast see teoreetiline baas pärineb. Et see on siis 60-ndatest William Labov, sotsiolingvist, on seda sõnastanud kui selline keelekasutaja teadlik, pidev püüdlus olla vastavalt keelenormidele ja ortograafiale korrektne ja samal ajal negatiivne suhtumine oma enda keelekasutusse. Nüüd hilisemalt sotsiolingvistid on seda korduvalt defineerivud ja sõnastanud ja Meyerhoff on selle kirjutanud, et on seda seletanud nii, et keelekasutaja enda tunne, et tema keelekasutus on kuidagi alaväärne või kole või halb. Mis võivad olla mõjutanud keelelist ebakindlust, on Milroy kirjutanud sellest pikemalt ja Marie Margard on sellega tegelenud ja ka kirjutanud oma töörühmaga sellest palju, et see võib olla näiteks standard keeleideoloogia, mis on ühiskonnas väga levinud ja kõrge prestiižiga. Morana Lukas on oma doktoritöö kirjutanud sellisest asjast nagu rohujuure tasandi preskriptivism. Ehk keelekasutajad ise on väga preskriptiivsed ja jälgivad väga olemasolevaid keelenorme. Nüüd täpsemalt oma uurimuse baasiks on siis küsitlus eesti keele kirjutamisest, mis oli 2. detsembrist, detsembri lõpuni üleval Lime Survey keskkonnas, millega ma tegelesin siis kogu sügise ja siis sain selle detsembris inimestele vastamiseks saata. Et uurisin täiskasvanuid eesti keele kasutajaid, 18 oli siis kõige noorem, kes sai vastama hakata ja siin on see on see tekst, mis oli lihtsalt lehel kõige esimene tekst, millega vastaja kokku puutus, et uurin ka avaliku ja eraviisilist. Mind huvitab ka see avalik ja eraviisiline kirjalik sfäär. Nüüd see struktuur lühidalt nägi küsitlusel välja selline, et esimene punkt oli vastaja taust, kuhu sai siis sisestada oma sotsioloogilisi demograafilisi andmeid, demograafilisi küll vähem, aga sugu, vanus ja haridus. Abi kirjutamisel oli üks blokk, avalike eraviisiline tekst oli teine blokk, kokkupuuted kriitikaga kolmas ja üks väike palun valige õige sõna testike kõige lõpus kirsiks ja tagaside küsitluse kohta, et sai ka kommenteerida vabas vormis, et kuidas see küsitlus üleüldse sobis ja kuidas selle täitmine oli. Ja täna ma ei räägi ühestki teisest asjast, vaid ainult ühest küsimusest abi kirjutamisel blokist ja kahest, kolmest sellisest kõrvutatavast küsimusest avalike eraviisiline tekst blokist. Nüüd siin te näete kõrvutatavalt kahte sellist vastajate tausta graafikut. Esimesel on kõik küsitlusele vastajad. See on siis vasakpoolne. Kokku vastas või lõpuni vastas 668 inimest. Ja nüüd kvalitatiivselt analüüsisin siis 443 vastaja kommentaare, kes lisaks sellele, et nad vastasid, kirjutasid ka lühemaid või pikemaid kommentaare. Mis on võibolla huvitav, on lihtsalt, et need on nagu kaks sellist üsna väga sarnast vastajate pilti. Nagu te näete, naisi on veidi rohkem kui mehi, et mitte öelda väga palju rohkem.
mehi siiski ka vastas ja hariduse aspektis , et külmem kollane on keskharidus ja soojem kõrgharidus . Et siit võib siis kohe nagu võtta taustaks , et see küsitlus on haritud naise nägu . Esimene osa , kas eesti keeles kirjutamine on teie jaoks raske ? nüüd 46% vastas sellisele otsesele lähenemisele , otsesele küsimusele üldse mitte raske . Kaks , siis oli Likerti skaala seal , 37 , et harva ja 13 , et jah , mõnikord on raske . Enamasti ja alati jäävad sinna nagu üsna pisikeste protsentide juurde . nüüd kõikidest neist , kes vastasid , 59% hindas ise , et tema töö või amet eeldab erilist tähelepanu eesti keele kasutamisele . see , mis ametid need kõik on veel nii-öelda siin , ma sellest ei kõnele , aga et ise inimene hindas , et tema amet jah , on seotud erilise tähelepanuga eesti keelele , et 59%. Ei , 38%. Need on nüüd kõik vastajad , kes üleüldse lõpuni vastasid . Läheme siis nüüd nende inimeste juurde , kes kirjutasid kommentaari nüüd . Neist 40% ei nõustunud üldse , et neil on eesti keeles kirjutada raske . 41% , et harva ja 15%, et mõnikord ja pudinad jälle enamasti ja alati . Hakkame vaatama . Esimene grupp , kes hindas oma eesti keeles kirjutamine raske , üldse mitte raskena . Kvalitatiivselt proovisin leida seal tekstist tõstatuvaid teemasid ja kõige esimesena tõusis esile teema , et eesti keel on emakeel  ja nagu ka ettekande pealkiri viitab , ei saa ju raske olla . Siin on mõned näited ka originaalkommentaaridest . Teiseks toodi välja , et olen eestlane ja õigekiri ei saa mulle raske olla . nüüd kolmas-neljas võib mõelda , et kas need on üks ja seesama , aga lihtsalt on tore , et kasutati sõna keelevaist , keeletaju , keeletunnetus . minu keeletunnetus on nii hea , et ei ole probleeme  loomulikkus , elementaarsus , et õigekiri on elementaarne , oli näiteks üks kommentaar , aga et see on mulle loomulik . siis ameti kaudu , et olen vilunud ja eesti keel on minu eriala . Nagu te mäletate ka , et väga paljud küsitlusele vastanutest tegelevad eesti keelega tööalaselt . siis loomulikult väga rõõmustav punkt , et lugemus mõju avaldab ja et lapsepõlvest peale või väga-väga armastan lugemist ja seetõttu kirjutan hästi või mul ei ole see raske , eks . ja heade õpetaja mõju ja ma ei suutnud vastu panna , ainus vastaja , kes tõi välja oma õpetajad , olgu nad nimetatud Ludmilla Raud ja Juhan Pihelo , et nad olid head õpetajad ja seetõttu mul ei ole , et vastaja on 51-aastane , ei ole raske . ja väga tore oli ka , et lihtsalt endale meeldib  nüüd , kui mingi probleem on ja neid , kes vastasid sinna , hindasid ühega , et üldse mitte raske , neid oli käpu täis alla 10 , kes ütlesid , et siiski , kui mingi probleem on , no siis ma vaatan õssi või eki.ee lehele või küsin sõbralt või guugeldan või kui jõuda jälgida sageli muutuvat grammatikat , siis saab hakkama  et ma ütleksin , et nüüd need sellest esimesest grupist juhatavad sisse teise ploki , nüüd on nüüd need inimesed , kellel on harva raske või mõnikord raske . vaadates kõiki vastuseid , pidin ma kokku panema , neid on kokku siis 56%. Kuna need vastused , need teemad lihtsalt tõstatusid mõlemas grupis küllalt võrdselt . Esimene , mida siis teha , kui on raske ? Õss , ma olen väga nõrk grammatikas , pean tihti kontrollima üle õssist , ütles naine , 52-aastane keskharidusega , aga hindas enda keeles , eesti keeles kirjutamist , et tal on harva raske . nii et sellised kvalitatiivsed kommentaarid annavad väga palju siseinfot kuidagi selle spontaansete vastuste , ma ise usun seda vähemasti , kohta , et kuidas sa hindad , kuidas sa kommenteerid . guugeldamine , väga hea praktika ja tuli tõstatus jõuliselt õssi kõrvale . soovides korrektselt kirjutada , pean mõnikord guugeldama , sest õigekiri on oluline , ütleb 50-aastane mees , kel on magistrikraad . nüüd , mis siis teeb selle eesti keeles kirjutamise raskeks ? kõige enam tõstatus kokku-lahku kirjutamine . vahel on keeruline mõista ja kahtlused , muuga saab hakkama ja
ma tahangi näidata teile, et haridus, vanus ja sugu sageli siin ei mängi nagu rolli, et meil on keskharidusega, samade kommentaaridega, bakalaureusega. Loomulikult mul on kvalitatiivne andme selline pilt praegu tegemata, et kuidas täpselt, aga niimoodi paperi peal tundub, et kõiki vastuseid tuli nii kõigile kõiki haridusi. Loomulikult on suur probleem komad. Keelereeglid on muutunud. See on üks väga huvitav vastus, mis tõstatus ka väga jõuliselt, et õigekirjareeglid tuleb vahel kontrollida, kuna need muutuvad pidevalt. Bakalaureuse kraadiga 36-aastane naine. Reeglid on väga palju muutunud. Sageli tekib kõhklus õigekirjas, pigem mitte kõnes, keskharidusega 58-aastane naine. Siis kooliajast on palju möödas. Võrreldes sellega, kui mina koolis käisin, kõik on muutunud. Ja koolist on möödas ja sotsiaalmeedias kirjutatakse nii valesti, et endal on ka raskused, ütles keskharidusega 34-aastane naine. Inglise keele probleem või mitte, aga magistriharidusega 48-aastane naine, inglise keel segab. Ja paljud reeglid ei kehti ja enamus kirjutab inglise keelest mõjutatuna. Need on nagu hoiakud ja hoiakud ongi need, mida ma uurin. See teema tuli välja. Võõrsõnad, suure väike algustähega on ka probleemi. Siis õige kirjale pöörati ka kommentaarides suurt tähelepanu. Õige kirjaga on probleemi, peab õige kirja kontrollima. Ja stiil. Teen palju stiilivigu ning rikkalik keel ja stiiliga mängimine on ajaga kadunud. Ütles 29-aastane magistriharidusega naine. Vahel on raske leida sõnu ja stiililiselt ilusti kirjutada. Mis on stiil? See on üleüldse küsimus, aga stiilivigu tehakse ja selle üle muretsetakse. Toon välja siis sellised kaks, mitte anomaalset, aga pikemat kommentaari. Olen hea keele tajuga, tuvastan, parandan ise teiste keelevigu, väldin, et vältimistrateegia, mida teha, kui ma siis ei tea, ja mida edasi aeg läheb, seda enam tunnen, minu teadmised hääbuvad. Hakkan õigekirjas kahtlema. Või siis, kui kahtlen, kontrollin, aga ma ei saa usaldada oma keelelist kuulmist. Et need on nüüd näited nagu sellest keelelise ebakindluse nagu sellistest kirjeldustest. Et need on mõlemad kõrgharitud inimesed. Nüüd, mis probleemid joonistusid välja? Selline väike kokkuvõte. Kokkulahku kirjutamine, komad, keelereeglid on muutunud, kooliajast on kaua möödas, inglis keel, võõrsõnad, õige kiristiili küsimused. Mis on abi? Õigekeelsus sõnaraamat, googeldamine, sõpradele võib helistada. Harva mõnikord raske gruppides samad probleemid, nii et ma nagu ei saanud neid eraldi välja tuua. Hinnatakse harva või mõnikord, aga probleem kommentaaris on sama. Nüüd vant väga kõgusalt siia kõrvale. Küsisin otse, et see ongi nagu selline esimene katse läheneda sellele teemale, et inimene hindaks. Ma kardan teha avalikes kirjalikes tekstides õige kirjavigu. Kuidas hindad seda? Kas sellest, kas tekst on avalik või vestlusaknas, näiteks chatid sõbraga, kas sellest sõltub palju rõhku panen õige kirjale? Et nagu kõrvutada seda avaliku ja era kirjavahetuse tundeid. Siin on nüüd kolm sellist kõrvutatavat pügalat. Esimene on sellest, kas tekst on avalik või mitte, sõltub palju rõhku panen õige kirjale. Nagu näete, kõige heledam on siis täiesti nõus. 28% ütles, olen täiesti nõus, et kui tekst on avalik, siis ma õige kirja peale nagu mõtlen rohkem. Siis küsimus selline hoiaku suhtes, kas ma kardan teha õige kirjavigu. Ja jällegi see heledam pool on kõrgemal. Et kardan küll teha õigekeelsusvigu. Ja nagu üsna loomulikuna ma arvan, kuigi ikka parem on andmeid vaadata, et ma kardan erakirja vahetus õigekeelsusvigu teha, et seal on pügal, et ei kardan, üldse ei nõustu kõige kõrgemal. Samal ajal kui siin 11% ja 54% on ka täiesti nõus, et ka see avalik tunne, et ma pean prestiižena tunduma, et ka nagu sise kirjavahetuses see on teadlik, ollakse teadlik sellest. Nii, minu jaoks kõige põrutavam või huvitavam on see, et 66% kõikidest vastanutest leidis aega tahtmist kirjutada kommentaari. Ehk et see teema puudutas, taheti midagi veel lisaks öelda, usaldati uurijat ja ka teised vaba vastused on küllalt rikkalikud. Nüüd joonistus välja kaks gruppi, ütleme. Ühed, kes hindasid väga heaks oma
kirjutamist või sellist , et kas ma kardan , ei karda või et kas mul on probleeme ja teised , kes teps mitte seda nii ei hinnanud , aga see nagu kuidagi mõnikord harva alati , et need vastused näitavad , et see on nagu üks grupp , kellel on need sellised konkreetsed nüansid , millega rinda pistetakse . ja siis sellisest väiksest kvantkõrvutusest võib öelda , et avalikkus mõjutab seda , kui palju rõhku pannakse õigekirjale . natuke kirjandust , aitäh . aitäh , väga toreda ja ma pakuks , et üsna intrigeeriva ettekande eest , et kuidas on küsimusi auditooriumist . sest ma kuulsin selliseid tähelepanu äratavaid reaktsioone selja tagant , häälekaid . ja aitäh , põnev igatahes . ma ei tea , Kadri minu häält küll ei kuulnud , ma ei teinud häält . jah , väga põnev , aga et üldine mulje jääb nendest vastustest , et kirjutamist võrdsustatakse õigekirjaga , et ainult üksikutes kommentaarides , vastustes oli näha näiteks lause ülesehitust või muud sarnast . et see tundub mulle , on üldse meie koolihariduse pikemaaegne möödalask , et rõhutatakse seda , kuhu panna koma või mitte panna koma ja ei pöörata olulisematele tähendust edastavatele asjadele tähelepanu . ja seda näitasid ju ka need eelkokkuvõttes , et kõige rohkem pööratakse tähelepanu kokku-lahku kirjutamisele ja teiseks komadele ja nii edasi . aga et kas oli veel mingeid muid niisuguseid sisukamaid kommentaare ? noh , üks , mis mulle jäi silma , oli see jah , et lause ehitusele pööran tähelepanu , aga kas oli veel või kui , mil määral neid oli ? et kui kokku kommentaare oli 66% 668-st , et jah , et siin ma võtsin ikkagi sellised teemad , aga need huvitavad ja erilised või väga isiklikud kommentaarid , et neid ma siin aja kokkuvõttes lihtsalt ei toonud , aga ma ütlen , et see analüüs on olnud äärmiselt põnev või see läbitöötamine , nende vastuste lugemine , et seda ohoo või et aa , et see võib olla ka näiteks probleem või et sellega või et üks huvitav selline seltskond oli , kes ütlesid , et miks üldse seda küsida või et miks peaks olema üldse selline küsitlus või noh , et nagu selline natuke mitte sarkastiline , aga võib-olla selline , et noh , et mis küsimus siin on , siin pole midagi küsida . et nagu see oli üks selline huvitav grupp , aga keeleliselt artikkel ilmub , siis loodetavasti saab neid erilisemaid ja isiklikumaid lugusid ikkagi sinna pikkida . et praegu need niimoodi teematõstatused oli minu selline eesmärk , aga vastus on laias laastus , et väga palju huvitavaid kommentaare . minul on küsimus , et kuidasmoodi sa oled nagu planeerinud edasi , et kas tuleb ka selliseid võib-olla kordusküsitlust või hoopiski teisele sihtrühmale küsitlust , et kuhu saada siis , ma ei tea , keskharidusega mehi , eks , et see on küsimus , millele ma olen juba korduvalt vastanud ja tõesti , mul endal tegelikult peas küpseb võib-olla tõesti kordusküsitluse mõte . see pole küll mul nagu kavas , aga nagu nii-öelda ametlikus kavas , aga ma tunnen , et see oleks väga vajalik , et ikkagi saada veel rohkem meesterahvaste vastuseid ka . et me oleme arutanud jah , juhendajatega ka , kuidas neid leida ja praegu ma küll kasutasin väga palju sotsiaalmeediat ja läks ka väga palju täiesti võõrastele inimestele ja oli kohe näha , kuidas hakkasid vastused jooksma nii-öelda kasutades sotsiaalmeediat . aga jah , et ma küll sättisin nii , et ainult meestele läheksid vastused , ent siiski tuli palju naiste vastuseid , et noh , siit jälle see on ka nagu hoiak , et keda see keeleteema puudutab , eks ole . jah , kes otsivad seda korrektsust või hüperkorrektsust , eks . või ka kellel on lugusid just nimelt , et mul õpetaja ütles nii või naa või noh , et seal on need kokkupuuted kriitikaga , millest ma täna ei räägi , aga need lood jälle noh ,
ei , seal kindlasti on palju selliseid sotsiolingvistilisi küsimusi , mis võivad tekkida , et mis just meie koolihariduse mõjud ja siin juba eelnevalt mõjutud . Mulle jäi nagu tähelepanemata , et kas see guugeldamise vastus oli valikvastuste seas või see oli , tuli välja lihtsalt ? valikvastuseid ma praegu üleüldse ei andnud , et siin ma tegin pärast seda esimest küsimust , see on nagu esimene kokkupuude selle küsimusega ja mis siis sealt kommentaaridest välja tuli . guugeldamist ma pakkusin hiljem abi kirjutamisel , ise mul oli see rippmenüüs ka , ma olin sinna natukene ette andnud , et kui siis ikka inspiratsioon peale ei tule , et mis sa teed , siis mis strateegiat kasutad . et aga see tuli tõesti nendest esimestest kommentaaridest . et noh , et see noh , Google on meie sõber , kuidas . ei no mind just huvitab see , et mida nad seal guugeldades saavad . näiteid ma pakun , veebilehtedel kasutatud . ja et kuidas seda guugeldamisest saadud tulemus . mida te sealt Google'ist tahate ? ja et see guugeldamisel saadud tulemus , noh , kas see on kellegi jaoks nagu lõplik tõde või kuidas see ? väga suurel osal inimesed ju kommenteerisid , et nad seda strateegiat rakendavad , see on nende jaoks abi no, . see on see nende jaoks lõplik tõde . et selles mõttes jah . seal oli . muidu veebis oli , et ei kuule , jah . et see küsimus nüüd uuris seda , mida inimesed ise arvavad sellest , mis on raske , nii . et siis , mis päriselt on raske , seda tõenäoliselt vist oskaksid öelda võib-olla keeletoimetajad , et mida nad tegelikult päriselt peavad toimetama , kui nad toimetavad . noh , eks ole , et nagu ikka , et see , mis on päriselt raske ja see , mida inimene arvab , et on raske , need ei pruugi olla need samad . aga näiteks no minu see lähtekoht doktoritöös on ikkagi uurida inimeste , kes on keelekandjad ja nagu meie keelekogukond Eesti , et nende inimeste hoiakut oma keele suhtes , et see on tõde ja see on see päris ja need on need päris probleemid . mina jällegi selle küsimuse pööraks täpselt enda poolt vastupidi ja ütleks , et toimetaja teab nagu oma seda ampluaad , et ta toimetab alati nii või naa , et me saame nagu toimetajat uurida , et kuidas sina teed , mis sinu strateegia on , noh , see on nagu teine uurimus . mind isiklikult noh , kindlasti küsimustes on ka toimetajate vastused , aga ma nagu need ikka panen nagu toimetajate gruppi ja siis vaatan , mida inimesed arvavad , mis on neil raske või kerge , et noh , ma ei ütle , et toimetaja pole inimene , seda ma pole öelnud . aga lihtsalt , et see minu hoiak uurijana , noore uurijana on ikkagi see , et see , mida inimene ise tunneb ja kirjutab ja avaldab , see on päris . aga oled sa kindel , et sulle ei vastanud seal toimetajad ja keeletoimetajad nende kõrgharitud naiste seas ? ei , loomulikult neid on üle saja , aga jällegi väga hea , et nad ütlesid nende oma ameti , ma saangi neid eraldi vaadelda , et ma olen väga tänulik , et ka nad vastasid , et selles mõttes . kuidas seda öelda , vaatame , mis välja tuleb , aga noh , et see päris see küsimus , mis on päriselt raske , et kui inimene teeb vea milleski ja keegi seda parandab , siis kes otsustab , kellel siin raske on ? vabandust , et tähendab noh , lihtsalt kui ma vaatasin seda pealkirja , et eks ole , et kas eestlasel on raske eesti keeles kirjutada , siis noh , mina tõlgendasin seda just nimelt niimoodi , et otsitakse päris põhjusi . et ei olnud mitte küsimus , et kas eestlase arvates on tal raske eesti keeles kirjutada . ootan põnevusega , kuidas päriselt uurida seda . jah . no vabandust , lihtsalt kommentaar , et millest see tuleb , et noh , ma ise kirjutan ka aeg-ajalt artikleid , eks ole , ja siis toimetajad parandavad neid . ja toimetajad teevad nad loomulikult palju paremaks . et teiste sõnadega , et noh , minul endal on kindlasti raske eesti keeles kirjutada , ma teen seal noh , ei kirjuta nagu õigesti . aga noh , see , mida ma ise arvan sellest ja mis päriselt on , noh , ma arvan , et need ei ole nagu kooskõlas  aga mina just nimelt arvan , et see on nüüd ühe eesti keele kasutaja hoiak , mida me kuulsime siin . me saame haridustaseme ja kõik siia kõrvale panna , keeleteadlane , eks . aga samal ajal on nagu inimesi , kes arvavad , et kui nad oma teksti saadavad toimetajale , siis see teps mitte paremaks ei lähe . et noh , meil on nagu erinevad hoiakud ja meil ei ole üks arusaam sellest . ja seda ma uuringi . sa oled vist päris hästi pihta saanud sellele , kui sa ütled , et uurid seda keelelist osa , on ju . miks ma niimoodi ütlen , et vähemalt ingliskeelses maailmas kirjutama õppimine kui niisugune , kirjutamise ostmine teenusena . kõik see on üks täiesti eraldi tööstusharu ju . ja väga suur tööstusharu ja väga populaarne ja noh , kirjutama õppimine on umbes noh , kursuste mõttes sama populaarne nagu ma ei tea , Pilates või  et inimesed teevad seda . inimesed üritavad õppida kirjutama ,
ja seal ei ole küsimus mitte selles , et kuidas ma vigu väldiksin , vaid selles , et kuidas ma kõigepealt välja mõtlen , et miks üldse kirjutada , siis kellele kirjutada , millest kirjutada , kuidas saavutada , et inimesed pärast esimest lõiku edasi loevad . Täiesti teised teemad , eks ole . et kas neid teemasid su vastuste hulgas ei olnud üldse või oli neid väga vähe ? Oli ja tõstatus täiesti eraldi grupp selline , et kõige olulisem on ikkagi see , kellele ma kirjutan . et kui näiteks adressaat ei tunne mind , siis ma olen õigekirjas täpsem . see kommentaar näiteks oli , et noh , et sellest sõltub minu prestiiž , minu see nägu , eks ole , nagu sotsioloogias öeldakse . et loomulikult stiili küsimus tõstatus . no ikkagi õigekiri ikkagi . Ületas kõvasti ja, et, stiili , loomulikult . ei , et kui see adressaat ei tunne mind , siis ma pean tegema midagi oma keelelise väljendusega , onju . mitte see . ma pean olema korrektne . ja korrektne või stiil või ja. Mis iganes , onju . et järeldus ikkagi selle keelelise vormi kohta . mitte selle kohta , et ma peaksin oma ideed selgemini läbi mõtlema või . Neid küsimusi oli siiski ka ja et umbes , et mida üldse siin me räägime vigadest , et peaasi , et sisu oleks ilus ja . Need ei tulnud nii väga välja , et neid siia pügalana tuua . ma vaatlen neid kindlasti . oli ka selliseid näiteks , et hindan  kardan ikkagi teha vigu , aga samas olen kirjanik ja ma näengi keelt ja nüansse nii eredalt nagu ja mul on nii valus ja ühesõnaga me näeme selle nagu väga erinevatest külgedest , mis meie taust on . et no, ilmselt inimesed ka teadvustavad endale , et see keeleline eneseväljeldus on oluline nende enda mainekujunduse osa . et sellest võib-olla need ärevused tekivad , mida minu jaoks see esitlus ka nagu näitas  aga et praeguseks hetkeks on meil selle ploki aeg läbi